Yiem jienv ndau hnangv gaengh guaix dienx. Mv zuqc aac. Yie mbuo mingh gorngv mv jangx biouv aengx mv haiz mingh nzunc oc. Ndorm nor naaic tor taux naaic hnangv ninh mingh oc. Ndiev bung se gorngv mv benx mingh lorh, gorngv mv benx zueiz oc, ndiev bung aac. Caux hitv mingh oc. Yie naaic lui naaic mv duqv huon biouv. Naaic oix mbuo, ninh mbuo an jienv naaic bun mbuo, mbuo gorngv ndau maaih haaix dauh ndortv fai se zoux naaiv naaic, ninh mbuo heuc mbuo biouv. Bây giờ là chia em 50 thôi. Em xuống chị cho. Chú Út ơi. Bánh mấy vậy? Gì vậy? Hả? Hả? Nó không chạy. Này, ông lỗ hả? Jiex nor baeqc naaiv. Mangc gaax hnangv nor. Ninh cingv dauh niouv, dauh niouv duqv, jangx wuov ba'laqc niouv duqv seix aqv. Aav, maengc nor faang ga'gingx, hnangv hnangv ndau, norm naaic hnangv ndau sieqv kaeqv nor. Naaic daaih meih ndortv ninh mbuo zorqv naaic zoi bun meih nanv jienv faaux oc. Tongx jienv mbuo se ndiev oc. Hnangv naaic nor naaic haaix jangx zoux jienv norm ziepc nzaangc jaax nor, hoic aqv. Mv oix mingh aqv. Se jiex mv oix aqv. Mingh dangh nzuonx aqv, mingh dangh aqv, mingh daav dangh aqv, mingh taux huaav huaav mangc gaax maaih gapv munv maaih aqv. Nyungc aengv duqv ziux zuqc ndau mv bei. Mv duqv nyorng cuotv ga'nyiec oc. Jauv naaic maaih duqv zoux guinh cuotv ndau mingh naaic. Daaih mingh naaic hnangv wuov ndiev bung naaic mv maaih naaiv aqv mangc daaih. Daaih mingh naaic hnangv, daaih wuov ndiev naaic bung naaic mv maaih naaiv aqv. Hnangv nor nyei baac zinh camv deix nyei cingx, ninh mbuo cingx zoux aqv. Haaix zanc mbuo daaih, haaix zanc mbuo daaih nyei mbuo heuc ninh tor siangx cuotv taux ndiev ndiev. Mbuo daaih heuc ninh mbuo mingh, mv gunv hnangv nor baac zinh gauh camv naaic wuov. Daaih buatc mv zungv buatc maaih naaiv oc. Zungv gaengh duqv buatc naaiv ndau. Yaac mbuo yaac jiex cuotv deix wuov. Taux buonv ndau buangh zuqc janx. Yaac waanc mbuo nziex doz maengx norm lorqc. Mv cuotv guaax, ninh gorngv njiec ndau, njiec naaiv norm dorngx ga'naaiv naaiv faaux ndau maengx. Njiec ndau maengx ndau hnangv guaax. Jangx mbuo njiec wuov njiec naaic aqv. Mienh daaih mangc camv haic. Nduqc deix huaav wuov. Naaiv daaih mingh naaiv ndau norm dorngx, buatc norm dorngx naaiv maaih dorngx kuh yiem zoux nduov maaic ga'naaiv la'haaix nyanc hnangv nyei maah. Bieqc naaic gu'nyuoz, yie daaih mv bieqc. Mbuo zungv maaic naaiv naaic mv bieqc naaic, mbuo guinh ndau buov mangc dangh ndau buov dorngx daaih. Wuov qiemx maengx deix naaic jangx mbuo buatc qiemx maengx mbuo gorqc. Mbuo gorngv ndau haaix dauh aqv. Zoux nyei. Mienh camv gorx. Jiex nor dorngx.